tua. Masa awak mani ngadén rujak mani, nyam. Nyam orang bencong. Nah, nah. Nyam orang bencong. Sing engkén. Ya bencong. Yang penting kan jangan lepis. Sebelas, sebelas. Orang kopi tiga-tiga di pangan. Balik-balik pangan. Rumah kopi itu, oh, yang. Ini kan. Ini kita sana. Si kopi sing jangan gaé, no. Yang itu apa, seman, bukan tengah, kok, yo. Ah, ayo, mangkok terus, mangkok terus. Oh, yo. Ini lancar tuh. Ini YouTuber sing mang foto nih. Ini panggungnya. Aduh, enak panggung. Bisa dangin mandi disuruh kauh, Bu. Mat panggung-panggung. Awas, terak panggung. Oké, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sing udah demen né lima. Kayaknya nggak tahu. Idang, idang, ini mau masker. Nah, idang nih, sementara nih, kan, ya, keras-keras gitu. Terus ke proporsi tengah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, ini anak mau malu. Om Swastiastu, Gus, Gus. Om Swastiastu. Pak, Pak. Bapak. Maksudnya gimana? Engkén, engkén. Ngoyong itu malu. Apa? Om Swastiastu. Sesuatu. Sampun ngajeng sampean iki? Aduh. Nggih, nak sampun polih péca wau, kalau tiang tan mangledek apa kalian isin niku. Nggih, ampura niki yang déréng ngajeng. Terus kan wénten paica saking puri niki nggih. Puri niki sané kénten napi nika? Ada siki. Ini nyebrang nonton nggih. Wénten asal yang nikah di sini sama ke sana. Wénten nggih. Biasanya tak dulu kados niku. Biasanya satu matah kados niku biasa. Jadi dan niki kami di Belah Batu satu matah satu kénten di manten di manten niki. Masih hilang waris ini. Nggih, suksma ring ida semeton tiang sareng sami sampun prasida rauh ring rahinané mangkin niki ring patirtan niki ring Merajan Agung, ring Merajan Agung Karang Sari, tiang pang kuda kadén bon ayah niki. Artinya tiang nak demen suud ngigel nika tiang demen ngigel sangat tiang sangat ini. Suud ngigel tiang santai tiang, tapi pagi tiang suud ngigel tiang demen saja nika. Ini benar salahnya tapi ini benar kacau apa biasa nika. Apa bén kadiki tiang bareng Sret, kadika, maka di jero, jero, oh, puri. Ring puri, kadika langsung nasi kotak ampun, kotak-kotak ngajak sisi. Macam tu, macam. Sisi kopi. Oh, berarti sing ada kopi, gitu maksudnya. Ada jajo, sing ada jajo, gitu. Berarti nasi ke mana, gitu maksudnya. Oh, banyak yang dan boleh dan genah di luar makan, nggih. Diwangkan, nggih. Nggih, enten boleh, enten boleh kopi sareng jajo kan bisa taruh di luar, gitu maksudnya diwangkan, gitu. Nggih, suksma niki sampun tiang paling ngatur ngayah ring mangkin, niki asline agat dan di luar, biasa di luar ngatur ngayah. Kalau di luar, enggak, niki agat dan di agat di puri dauh. Dan yang pamit yang buang yang ayah. Yang sudah di masalahnya. Dia tadi sudah balas, tapi kan yang ke puri kan letak kan napi. Mungkin angkat ini di medal ke Martin. Kan napi ke beri kan ke ini. Ada ini. Yang jam sama ada. Ya, ya, ayo. Oh, jago. Masa awak berani bén main-main gitu. Nggih, ada tiang nak kénten suksma niki, malih kantos dumun ida semeton sami pamajak niki sareng sami, Gusti titiang, Bu Haji, Bu Biang, niki santukan dumun wénten paica, jantos dumun jebos. Nah, sampun mabungkus nika, nah, sampun wénten paica 500 bungkus. Nggih, 500 samian boleh nika, lanang istri boleh dados ngajeng tiga, empat dados ngajeng, nggih. Kekuatnyane. Kémaon sané ten dados ngajeng ulam ayam, nika wénten sematnyane nika, nggih. Nggih, ané semat dua nika élingan ibu-ibu bapak sareng sami, ané semat dua nika ayam bébék ayam nika, nggih. Mesti mie mesti sahur, mesti betaluh nika, semat dua. Ané semat telu nika becéléng. Daging, nggih. Pakai maduk ya, makanya ané semat empat nika sampun ngajeng nika, 12. Nika ceker nika, nggih. Dipakai tukang tolong ya, nggih. Kan ada lagi. Nggih, becik nika mangkin atur tiang atur ayah tiang ten nas napi satu kan tiang paling ayah tu kan. Tiban tengah tiang pun ngoyong, mangkin boleh tiang atur ayah kadang tiang sedang pipis tinggi kan tinggi ya. Nggih, nggih. Disebut dados. Ya, kuda ke wénten, ada sangat kan wénten paica biasa dumun-dumun nika nak boleh wénten, nah, 300 sama, wénten mangkin mapan bumi ke kéné gede mantin, ampun, tung wénten bedi ke nika dados, nah, 1 juta lah wénten. Nggih, kénten dumun, yan wénten tunas, kénten, kénten pamit, kénten. Nggih, nah biasa nih masalah nggih, kénten. Apa sama hitung kita Covid, apa sehat sareng sami. Karena sareng sinamian niki kan kena punapi-punapi. Mugi-mugi ja. Ida sareng sami aji kumbiang ke kena rahayu, selamat rahayu, panjang yuswa, murah rezeki. Nggih. Nika kan tunas tiang, memang ada kali kita maksud. Ini mangkin, tumben ya, mangkin ke puri, mangkin, ini main. Waduh, main pada kita. Menang ada yang mangkin sepisan yang ada yang sampai dapat kemenangan. Jantos niki ampunang silap. Nggih. Nggih, kok ati dados. Nggih. Atin mangkin tiang dados masih ngatur ngayah niki pernah dalam tiang pernah buka itu masih buat yang ngatur ngayah nika. Tapi yang bisa kita nak ayah-ayah tiang mangkin nak kita nak sedang, sedang ini, sedang itu, mangkin sedang, sedang mangkin, sedang, sedang mangkin niki kita kali sedang. Iya, iya, sedang niki. Dina bangsa, ya. Nggih, mugi-mugi bangkit malih Rejang Lenteng, Rejang Sari, mangkin tiang nak inget bedik-bedik gitu. Tapi tiang senyap ke Rejang, anak tiang bajang. Nggih. Tapi tiang pang beda nganten. Nggih, tiang belajar dua kali tapi kali, dua kali kayun miring, gitu. Nggih, tiang penjara dua kali tuh Aji Jati. Pertama tiang ada cerita, tiang demen nggih cerita wak tiang iban tiang, tiang ada pertama tiang ada kudeleng gua ngaji. Anu jelek, jelek, anak tiang ada itu beri kunyuan tiang, aku aja ratu manis kemik bungut nih. Loh, jadi mémé kanggo mantu nyén luh nah, kanggoang nyén apa nyén ada di Bulelengé, kanggoang dum-dum bareng nak sing ada apa, nak tuh bumi. Nami sing kénkén, nak demen, nak tresna, sing kéto tiang disuban sebut tiang gawe ratu. Minajang, wih, kami bikin apa buak-buak bungut di jumahnya. Wih, marah tiang pulih, wih, cedek-cedek matanya. Rapi toh. Oh, ini beberapa jalan. Ini, ya, tiang jiwa, ya, kan gitu, ya, tiang pulas, ya, nunut, tiang dadak, dadak, terus dadak, yang ya. Itu ya, Ratu, ini kan mantu medem ini kan, ya. Mau kena kali mantu kok kene, Ratu, ini masih tiang, kok itu seduk basah, tiang kok lagi, ada tiang cuma nasi ke bawah. Tulis tiang delap-delap, makan. Endot nasi, kain, nak ibu, nak ibu. Ini nak sakit hati. Wih, Ratu hilang, bukan yang mau jajan, yang aku aja mau gede. Gedean, gede, gedean, gede. Jalan ke gedung, saja. Gawat, Kak. Gapul. Gapul. Lawar, ya. Gapul. Oh, nggih, artinya, bener, mau jajan, mau jajan, mau aja, mau jajan. Bin tiang, bin tiang, ngurus itu kan, kalah, apa, gitu. Weh. Iya, Bang, orang bondres. Pok yang, pok yang. Iya, orang anak. Yang gobiang ini gitu, lagi gapul jak kene. Gapul jak kaki, sing STI. STI sing kelas lain. Gobiang, Pak, Pak. Saja, ini juga pernah mantu kita, Wak. Wak mantu, wak, wak berak-berak, kok kene lah mantu itu gedean biru. Sajan, yen tanah dong beneh. Yen bambang gong meter lah. Ini gong dia udah pernah nonton. Ini ada pang kena dumunnya. Ada ini bukan selain yang mulih, yang perempuan, yang ada ini. Yang kasih, yang ada, ada, hanya apa pun itu ada kadang-kadang begini. Yang demen yang kene-kene udah manjang. Tua-tua, dia yang demen. Tua-tua, yang sing demen. Tua-tua kan, modelnya buatnya kok putih-putih gitu, demen yang. Jadi dia mantian tuh angkat ya. Belo, oh, jadi, tahu yang ngomong dia? Oh, berarti ngomong belo, angkat nih. Oh, udah. Oh, makin ikan rabi ya? Iki rabi ya? Ada sini, ke sini. Ben ini sing aku rabine. Rabine iki. Tunang. Aduh, kasihan ah. Ih, jijik ah. Masa mau tunang dua-dua? Aduh, aduh, ini kan sih tunang. Nah, ini kan yang penting cocok ya. Mogi-mogi langgeng nih. Gelis kok, mogi. Oh, tak boleh gini. Kamera. Ngidang, dia ngidang, dia. Ampun, aduh. Ngidang. Ya. Kan? Enten meninggal. Nggih, nika. Ada berdua-duaan nih. Aduh. Niki meninggal. Begitu. Oh, ampun atuh. Sira duka. Kan napi kan? Oh, kan napi? Oh, atuh kedua. Atuh iki atuh. Nan selang namanya. Ini kena atuh nggih. Aduh, gimana atuh ayah dengan kena ada kali gimana? Nggih, pertama kedua cang ada ke Gianyar. Gianyar malu kurang tiang sugih. Aduh, bocah ngomong bangko gaé liur nih. Pemugu. Tuk kena satwa. Masa awak mani ada nurunjak mani nyam. Wani asli. Nyam orang bencong. Nah, nah. Nyam orang bencong. Sing engkén. Ya bencong. Yang penting kan kita ngalih pis. Kalau ini mau keluar, ada keluar sing pis. Ada. Nah, itu aku YouTube, ini aku YouTube, Pak. Ada kan surprise, surprise. Memangnya ya, cek, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, putus, tuh. Putus ini kan kalau masuk di YouTube dia malu nih. Ya, gua masuk YouTube dia malu nih, Pak. Nih. Pagi sesari ya, pagi. Pis 4 juta. Mancan pis 4 juta, yang malu 6 juta. Tapi tiang demen, tiang salut ke alit-alit ini sareng sami. Alit-alit sareng sami gitu. Yang umur. Niki bengak niki. Ken. Niki baru 13 tahun ya. Oh, mulus ini nah. Bencong. Nyeng orang bencong. Eh, mani bencong, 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 apa anak bencong, anak bencong. Sing ganti mulai, aduh, ini nasi cang ya? Pak, Pak, Pak. Nasi cang ya? Cek. Pak, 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 Pak. Aduh, ini rasanya main Ricky. Yang tiang orang bencong, Ricky kan yang mana bagus, Ricky. Mudah-mudahan dia jatuh cinta punya dia.